Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni tini achaimani jormodin palon khelaini chini Korbuk Tipra Motha party office o chini ro organize wngha chini Tipra Motha senior leader, Tipra Motha, erpore YTF, tei TWF joto jutho udok bai khe chwng tini keha chini Maharaja Bir Bikram Kishore Bahadur ni jormo din no chwng palon kheha, jormo divos hisabe sara Tripura rajyo no tini bini umungo joto office adalot bondo. Ambo ye chwng palomani sini chwng pho chwng do state ni khe bo chini bubagra no chwng palok laiha chini ambo ye chwng tini chini Tipra Mothani wngye chini bubagra achaimani jormodin wngye chwng keha je chwng maisao chini achoi achu songrokno chwng kisuda chwng gamsa ba wngnai rok chwng rilainai. Bo chini tini kok thaya thaini larwkma bo yang kabunai chini Tipra Mothani president, chini block president, chini borom gwnang Kironmoy sir no kok thaya thaini larwkma bo yang kabunai. Naithok sal, khub kaham sal jotoni bagwi. Tini chwng joto saimano tini watwi bo kwrwi. Tei chini hani je Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Deb, Manikya bini achaimani sal. Bini upolokhe chwng tini Korbuk sub division ni party office, chini Korbuk sub division ni hinkhe chini Raja Mothani party ni sobse kotor chini Korbuk ni. Hinkhe tini chwng oro chini Tipra Motha, TWF, YTF, Regional Committee, TSF, abo joto oro tei senior leader joto chini bura buri boyosko rok chwng jotono khobor rwgwi chwng tini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni chwng achaimani sal khub naithok khe palokha. Ta khlaibai hinkhe chwng chini Korbuk sub division no 5 bosor running, 5 bosor wngkha chwng chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni birthday palai laimani khub anando khusi. Hwnkhe aro upolokhe chwng tini Maharaja ni je birthday ni khusiwi chwng tini beneficiary list chwng ri rinai. Bwrwichwk rokno hinkhe chwng ri ganai ri rinai. Bwrwi rokno khe ri ganai rinai hinkhe chwla boyosko bura rok je chukjaya rok borokno hinkhe chwng gamasa rinai. Hinkhe tai kaisa hinkhe je nukhumo chukjaya ekbare sthayi mane ekbare gorib chwng bono maya nangwi chwng mairong 10 kg khe chwng Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni achaimani salno phaimani bagwi chwng borokno bini torof theke chwng Korbuk sub division chwng joto Tipra Motha chwng abono issue khainai. Hinkhe norok kuno bwkha hamya ta wnglaidi, joto din kaham sal kaham chwng tabuk cake chalaikha, misti chalaikha, hinkhe tai bono chini oro misti twi rok tongo, norok je machaya hinkhe aro chai mano. Sadi hinkhe je chini Maharaja achaimani sal kaisa bo dukhi tang tang joto tai gwnang tei chini Korbuk sub division. Arono sagwi Korbuk sub division ani torof tei khai, tai Maharaja ni torof tei khai, tai chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni torof tei khai chwng joto Korbuk Tiprasa dopha ayu kolok khe ma tongthung. Tai ni hai, hai ni hai, tai khalibo chwng joto hai khe ma tongthung. Orono sagwi ani kokno pai rwkha, jotono hambai, bubagra ayu lokthung. Chwng tini o jaga o chini jotoni Tipra Motha, YTF, TWF jotoni naharmung bai no. Tini no actually oro chwng rignai gamsa bakmani aboni bagwi ya. Tini actually norok oro phai bura burchuk tini oro phai aswk kuthum kha. Norok chini je Maharaja Bir Bikram Kishore achaimani salo norok tini phai je manjakmani. Tini aswk ani nana song soman rok. Himi miya rok tong dada sungnai. So borok phai tini o tini Maharaja achaimani salo phai manjak phai abo bagwi ang ani bektigoto torof theke tei chini Tipra Motha tei YTF tei TWF ni jotoni bisingtwi khai ang paiphle hamjakmung tei khulumung rwo norokno. Tamni bagwi hinkhe chwng sina nangnai, chini Maharaja wngkha khe chini puila, hai simi puila hinmaya bono, puila no ma hinjanai bono architect model of Tripura, mane chini Tripura ni bagwi naithok khe design khainai phatarni haste nai khlainai bono puila uansukmung chini Maharaja bo chini sina nango. Hinkhe bini pore bini bwsa tabuk chini Maharaja Pradyot Kishore khe bini busuk se. Bo bahaino bini se teibo kwbang khe hamjakmung rwui chwngno hamjakmung twi thansa twi phai tongo. Abo khe chini Maharaj Bir Bikram bo Poncho Tripuri hinbo khajak tongo, ha rok khajak tongo, abo chwng sina nango itihas no. Abo khe Chwng mota hai khe chini oro ni o jaga sudu Debbarma, Riyang, Jamatia simi ya, oro 19 dophani joto jati phaijak. Omono naio chini Maharaja thansa wng tongthung. Hingke tini Maharaja achaimani sal kwthar dino chwng thansa wng hangkhe asa khlaio chini bwskango thansa tong hangkhe chini imang mukthang wngnai. Abagwi ang mono koboknai tei chini oro jaga chwng misti chalaikha, singa chalaikha chini madam Yemdoli, bo tiyari maya khai tongo, motha kheno program khlai tongo. Hingke ri gamsa bo je chuksa phaimaya phano thangwi norok ridi. Hingke bo rimani karon khe bini bisingni bo riya, bo Tipra Mothani wngwi no YTF tei TWF bisingtwi no norok jotono ridi. Bo abono sao, bo bektigoto bo hinmano hai ekebare bini personal bo ya, chini ma pota party hoteno bo ri tongo. Abagwi chwng madam Dolma hambai na muchungo. Tei specially oro phaima dophani jotono hambai rwo. Chwng bwskangni salo chwng ayuk kolok khai tini bwskangni birthday o chwng joto oro jaga phaini buchuk bura rok chwng kwthang kwrwng kaham kwrwng khe chwng teisa malai phikhe abono chwng Isor thani surinai. Tei joto o kokno sawi no chini or tini je birthday ni khaimani tei tini je ri distribution khaimani orono chengra thung, jotono hambai tei khulumbai. Tini. Tini oro phai tam mankha ba? Rinai mankha. Ri manwi bahai ma tong ning kha o? Phaimani oro? Rajani birthday ni bagwi. Oro phai tam mankha tini? Rignai rok mankha. Bahai ma tongkha tini o ri manwi? Ni mung nana? Ani mung Kunjana.